Yaruibingwui ngachaili yanglu, kala theikhuilu, matakhak kahaida kashuilu, kaja hānglala nathumna mashitsangki kaji ot ina nathum atamli sādalei. Habakkuk kapi kasang 1 tuizā 5. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. India wui 21st Livestock Census launch sāhaira. Manipur lila haophokta survey, monitoring eina evaluation cell shohaira. Manipur sorkarna Langolli semkakahai shimkhur 109 ngayin kapai housing complex shomihaira. Leikhyang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Ngarumphing Ngalung ina pāmidalei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Manipurli khare sāda sorkarna livestock census operation haophok haira. Manipur Department of Veterinary and Animal Husbandry na state wui khare livestock census operation haophokta survey, monitoring eina evaluation cell shohaira. Ot ngarut chi National Animal Disease Control Program, NADCP wui azingli kasāna. Shakeiwui census operation haokaphok ngarāna ngayei aya Manipur State Film Development Society, Konung Mamang, Imphal East li khuikāya. Yaruina program chiwui maram khangahānli ngahānkāmi khavai toll free helpline 1800 202 5141 la shomihaira. Capital shong Union Minister Rajiv Ranjan Singh na 21st Livestock Census chi aya launch sāmiya. Livestock Census chi zingkum marun kachāng eina tangda sāvāra. Kala chiwui vang lupā crore 200 na budget semhaira. India li shakei livestock wui horzak kahai data leiakha, sorkarna livestock wui health security policy mathāmei sempaira, kala sector chi hakkasang reikasangli ngachonda hānga. All India level census ot kasā chili field officials lakh 1 shikha zanga da hānga. Kala chili kachunga veterinarians maningakha para veterinarians bing zangra. Census chili shakei yur 16 wui indigenous breeds 219 kada khuirāya ji. Manipur tuishotwui rot khamaratli shim chiho kahaibingwui vang Langolli sorkarna semkhami housing complex chi shomihaira. Apam chili shimkhur 109 shikha pampaira da hānga. Rot khamaratwui eina yāmda ngayin shimli pamkasā Moreh, Churachandpur kala Phoubakchowui mi 460 shikha housing complex chili pampaira ji. Pao hi Chief Minister N Biren Singh na X li kapishokta, sorkarna displaced shimkhur saikorawui vang kaphā khuirā khavai sādalei kaji hānga. Internally displaced persons bingwui vang sorkarna temporary shim 7600 semkhavai centre na mayāmihaira kajila CM na hāngsanga. Kala shim semki kaji chi kachunga Kangpokpi district li semra. Kangpokpili 1813, Churachandpurli 331, Kakchingli 217, kala Bishnupurli 1015 semra da hānga. Mawon sākahai Tangkhul Naga Mayar Ngalā Longwui President Themmaso Talunao eina Assistant General Secretary Masothing Mangshantwui funeral service aya Ukhrul Town Hall li khuikahaira. Achahon thang Wangli Leiret ngahei FMR boundary survey kasā khamkhavai kazatli Shingja apamli gari accident shokta chili thikasangna. Ani khaniwui public funeral service chili UPC wui pastor Reverend Remember Rimai na administrator sāmiya. Service chili Tangkhul khaung saikorawui Mayar Ngalā Longnaobing, awungabing, NSF, WTR Naga Army, UNC, ANSAM, TNL, TSL kala CSOs bing saikora vāzanga. Kala shat kashok chiwui report TMNL wui General Secretary Thotchuingam Kasarna mida Shingjaowui ruchumnao la Assam Rifles li ningshi phongshok. Kasarna kahāng, TMNL wui thotchanli TMNL wui martyr sāmi khare chi President eina Assistant General Secretary china ngasāhaira. Kala chikatmi kahai ani khaniwui thotchan hi ithum khanuithotbingli nationalism la patriotism wui chānjam akha ngasāya da hānga. Leiret Mission chili TNL wui Vice President RS Cholimun na team leader sāda zatkasāna da hānga. Ithumwui ngalei ngākkhui khavai la ithumwui chinaongarā mangapak ngasakmara da Free Movement Regime ngāk khavai Leiret ngavei kaphinli khangsung mission kazat chili kala shat chi rāshok kahaina da hānga. Otshot chiwui ningai khama, aman kasak khanuithot khani kankathuiwui kashiva maphom kashok eina ngasoda, mawon sākahai shimkhur khaniwui kachot phungrumda lei kajila hāngsanga. Yuwui vang sheba sāmamanda mawon sākahaina da TMNL President Themmuso Talunaowui apreivana Naga yuwui akui sāmida khalei saikorawui advice kapo eina ngasoda yaruiwui seihā sākhami poya. Ithumna theipai, mawon sākahai TMNL wui President Themmuso Talunao hi 2014 kum TKS wui executive member sāi, 2019 to 2023 term akhawui vang TMNL wui VP sāsai. Kala 2023 to 26 eina tangda President phungvākida leisāna. TMNL kathāna khani mawon sākahaiwui vang MLA Ramwui vānala condolence chānpao mishoka. Themmuso Talunao kala Musothing Mangshon kanthui kahaili ithum dynamic kasā khanuithot kathāna khani shimānhaira da Muivahna kakhanang phongshoka. Ani khanina Naga khaosui vang ot ngarutkhuimi kahai chi leikashi eina phaningungchingra da MLA china hāngsanga. Minister Khashim Vashumnala kakhanang phongshokda phākhameiya society semkā khavai kasāli, ani khanina kachot mavaila ot ngarutkhuimi kahai chi community li impact leichingra da kapishoka. TMNL kathāna khani mawon sākahaili ali Zeliangrong Students Union, Global Naga Forum, Manipur Naga Youth Organization, Phalee Youth Organization zangda long ngatateidana kakhanang phongshokda khanang sifuda khalei shimkhurli condolence mihaira. AC Kanmi Foundation na Reverend Doctor Tuisem A Shishakli 2024 Award of Excellence mihaira. Chiwui angarān angayei aya Ukhrul UPC Church li khuikāya. Award chi AC Kanmiwui nao kala ara achāna Kanmiwui kachishada death anniversary khamayon eina ngasoda rungkhamina. Angarān angayei chili TNL wui President Sword Vashum, Phungyo Baptist Church wui Pastor Reverend Doctor Zaklei Kaping, UTBC wui Pastor Reverend Somi Kasom Moshi, Tishar Baptist Church wui Pastor Reverend Mayonsing Moinao, TSL wui President Thingreiphi Lunghar Woshi, kala ngasotnaobing vāzanga. Reverend Doctor A Shishakna AC Kanmi Foundations li ningshi phongshoka. Tangkhul Vareshi sāda zingkum 125 kahaira, kha ishi eina ishiwui mi sāda khangarok hili yangshi seihā kasā mi maleithula da Reverend Tuisemna khangahān sāi. Doctor Tuisem A Shishakna kahāng, ana Varewui rao akha sāda khaksui akatang eina tangda Varewui otram ngathara, kala Varena sāngasak khangai chi ungshung ngasak khavai yaruiwui seihā sākhami poya. Reverend Tuisemli AC Kanmi Foundation na Award of Excellence khami chi TNL wui President Sword Vashumna mayākhangai phongshoka. Angarān angayei chili AK Kanmiwui naomayara kharara Arant A Chihuina avāvawui miran khararchan kala foundation chi haokaphokwui thotchan pheichitheiya. Award khami chi ithum akha eina akha appreciate sātheingarok khavai kasāna da Arant Chihuina hānga. AC Kanmi Foundations na khami Award of Excellence chili kachon kala lupā lakh 1 miya. TMNL kathāna khani kathi kala otshot chili sākazāwui vang chāramit sāda church bingli kachigat khuimi khavai TNL na ngakaohaira. Tarik 24 thang Naga yurwui ot mangāwui vang kazat atamli kala shilak eina themkaso Talanao eina Musoting mangshon mawon sak thuikahai kala gari kathāwa Mingyao Raisingli zakshilak eina khamā sāzi kahaiwui vang denomination makhaila kupthang eina mathang kaja. Aja eina akhama chāramit sāda churches kachivana seihā sākhami eina ngasoda laolak kahai kachigat khuiser khavai TNL na saklak eina pohaira. Tatraha kachāng hiwui alungli TNL office li rāmisangser khavai President TNL na condolence service atamli chishatmi kahai athishurda churches kachivawui yaokahomabingli Tangkhul longnao saikorawui mathun eina longrei china ngakaohaira. Manipurli dengue kazāt eina kathi mi phangā kashunghaira. Positive case 1888 kāhaira. Mashing hi pemthang eina tangda theikakhuiwui kahāngna. Directorate of Health Services wui athishurda pemthang dengue case hi 45 theikhuiya. Imphal West li case hi 1229 kāda mi mati thihaira. Imphal East li case 369, Bishnupur li cases hi 57 kala akha thihaira. Thoubal li kakazā 48, Kakching li 26, Churachandpur li 14, Kangpokpi li chiko, Ukhrul eina Chandel li matirip, Noney li kathum, Tamenglong li khani, Kamjong eina Senapati li akharip theikhuiya ji. Dengue khangasung kala vector borne kazāt control kasāli yangsang khavai State Health Department na State Task Force semhaira da hānga. India wui Chief Justice sākhavai Justice Sanjeev Khanna li kapangsang haira. Union Sorkarna chishat khami athishurda Justice Sanjeev Khanna na India wui 51st Chief Justice ngapham rākhara ngaphei tarik 11 thang khuivokra. Aruihon leida khalei Chief Justice D.Y. Chandrachud na ngaphei tarik 10 thang retire sāhaora. 1960 kum kapharā Justice Khanna na Delhi University wui campus Law Centre eina graduate sāda nganuilak eina 1983 kum advocate sāphokta Delhi High Court li ot sāsai. 2005 kum Delhi High Court wui judge ngapham makānranglakha Khanna na Income Tax Department wui Senior Standing Counsel kala Delhi Sorkarwui Civil Matters li Standing Counsel sāda sāsai. Delhi High Court wui eina Justice Khanna li 2019 kum Supreme Court li khuikāhaowa. High Court li Chief Justice masālākrang sālala senior judge kateili makānda Khanna li Supreme Court li kakā samphanga. Aruihon Justice Khanna na National Legal Service Authority wui Executive Chairman sādalei. Manipur li shaikapai tobacco akhala masem mayopaimara da sorkarna chishat haira. Zingkum akhawui vang Manipur li kashai tobacco akhala masem mayopaimara da officials notification shokhaira. Prohibition chi achahon tarik 18 thang eina zatna phokhaira. Commissioners Food Safety, Manipur na kakham athishurda kashai tobacco votur kaja, gutkha kala pan masala hikathā tobacco maningakha nicotine kazang votur kasem, kahai, khayao, la khayor mamayāmara. Hāngda khalei chi tobacco maningakha nicotine kazang votur aming ngatateida eina yorda khalei saikorali kahāngna ji. Maram hi Supreme Court nala authorities bingli chizik khami leiya da hānga. Ithumna theipai, Indian state UT saikorawui ngachaili tobacco shikachin chungmeithui kaji hi Tripura na tai. Tripura wui mi 64.5% na tobacco shichinna. Kala teomeithui kaji hi Goa li 9.7% na shichinna. Tripura kala khongnai ngalei Mizoram eina Manipur wui tobacco mashikachin mi mashingli shikachinna chungmeiya da hānga. Mizoram li 58.7%, kala Manipur li mi 55.1% tobacco ayur ngatateida shichinna ji. Kala North Eastern eina East State bing Sikkim mazangla khararnao ngachaili tobacco shikachin hi national average li chungmeiya. Mashing theikakhui hi Global Adult Tobacco Survey second round India wui 2016 to 17 report athishurda kahāngna. Sorkarna tobacco kacham kakham hi kaphā pheikana da Coalition Against Drugs and Alcohol na mayākhangai phongshoka. Lungchong Maiphei LM Block wui Child Development Project Officer wui shong eina kachishat sāli kaja Mini Anganwadi Centres upgrade sākhavai helpers phāsangra. LM wui Mini Anganwadi Centres makada mati upgrade sāki kajina. Chithāda sāda helpers otpamwui vang written application ngahotdalei. Helpers otpamwui vang khaung mini AWCs chiwui bona fide resident ngasā phalungra. Local shanao zingkum 18 eina thuilaga 35 eina tangda apply sāpaira. Application li matric certificate, 12 certificate, Aadhaar card with xerox copies, village headman or chairman wui bona fide certificate, kala passport size ama khani zangra. Application chi rākhara ngaphei November tarik 10 makānranglakha misangpaira. Anganwadi helpers kapangkhavai TBC interview chi ngaphei November tarik 14 thang sāra. Apam, Ukhrul Mini Secretariat South Block, ICDS Cell, District Program Officer wui office chamber li sāra. Written kala oral test la chithang ngathor pung 9:30 li sāra. Candidate bing 10+2 qualification leiphalungra, kala Mini Anganwadi Centres apam chili permanent kapambingli preference mira. Pao hi LM CDPO na mikashokna. Helpers khuisangki kaji Mini Anganwadi Centres bing chi list peida comment section li sangmihaidalei. Latluida ajawui khamataiya paobing. India wui 21st Livestock Census launch sāhaira. Manipur lila haophokta survey, monitoring eina evaluation cell shohaira. Manipur sorkarna Langolli semkakahai shimkhur 109 ngayin kapai housing complex shomihaira. Ajawui pao hili ngachanghaira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāserranu.